travel for emergency exit doors with a focus on slide in the front cabin to the left cabin, left and right. Four emergency exit windows with a focus on slide the center cabin, two on the left and two on the right. Please take a moment to find.